สวัสดีครับวันนี้ครูเป๊กก็จะพานักเรียนนะครับไปวาดรูปสีโปสเตอร์นะครับวันนี้จะพาไปวาดน้ำตกนะครับเราไปชมกันเลยครับเราก็เริ่มลงสีเข้มก่อนว่าครูได้ดูในแบบยูทูบแล้วก็ทำเราสะท้อนมันก่อนI've been thinking about myself today, thinking how I changed, how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.You remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day. คลิปหมดแล้วครับเดี๋ยวเอาไว้มาดูใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ